Teetaw sa' li perel 336, Mi mayor corrido, Toowiq'laaq chiru li Dios. Wi jun chik xe'xk'e li xjolomil li qatenamit Guatemala naq ink'a' chik traj tooxik sa' iglesia, ut maare wank li xyaalal, maare wank li xyaalal sa' xk'ab'a' li rahilal, qayehaq naq tqab'oni qib' kama' sa'in. Kama' li kaxlan ninye naq li kaxlan jun xnaq li xyajel xak'es nape' li xkomon naxb'oneb' li xkomon li yajel. Chanchan naq li yajel ch'och' a'an kaqi yajel u malaj kaqi jolomb'ej k'a'ru xk'ab'a' li yoo yajel xk'ab'a' naqanaw. A'an li coronavirus nexye re, k'a'ru yajelil ink'a' naqanaw. Jo'kan naq, li Dios sa' qab'een sa' li qak'aleb'aal, ink'a' tjaq tk'ulunq arin, qak'e reetal naq ak wan chikan Guatemala jun jun ak tz'aptz'o chikan aran. Pero us rajan naq traqe'q chi jo'kan. Jo'kan naq aran Guatemala yookeb' xjultikankil naq ink'a' twanq li procesión re li kaq'ahil kutan. Li procesión sa' li xnimal kutan moko wanko ta chik aran. Ink'a' ajwi' naqanaw arin pues qab'ihaq wan o chanru toj te'xye chi us naq ink'a' chik pues a'an ink'a' taawanq. Ink'a' pues no wanqo arin xb'aanunkil. Ma li nayehok re qayehaq wan rusilal ma ink'a' rusilal, malaj ink'a' ajwi' naraj chalk sa' iglesia ya chirajaq naq tz'apaq a pues tz'apaq rib' ink'a' twanq sa' iglesia. Jo'kan naq a'an a'in li naqajultika b'ayaq naq nach'ok re chaq li kutan a'in, li kaq'ahil kutan, li xninq'ehinkil li xkamik li Qaawa' Jesus. Jo'kan naq us maare naq li b'ich xe'b'eko'k a'an.